на 30 лагьай майдин 22 лагьай паюна муниципальный райондин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Лацис Оруджева Кьулан ва Вини СтӀалдал ва Герейхановский мини-футболдин спортдин полеяр авай гьал ахтармишна. Гьеле алатай йисан эхирриз, яни ноябрдин ва декабрдин варцара эцигиз башламишай и спортдин майданар къе-пака ишлемишиз вахкудайвал я. Нетижада вири санлай районда 13 мини-футболдин поле кардик акатда. Им, гьелбетда, районэгьлияр, иллаки жегьилар патал шад жедай кар я. Квез чизвайвал, цӀинин йисуз чна куьтягьна, алатай йисуз гъиле кьуна пуд мини-футбольный поле авай тир чи районда. Кьвед чна программада эцигзавай тир, республиканский программада Вини СтӀалрал, Кьулан СтӀалдал. Ахпа и чи Герейхановский совхоздин по программе местный проект местных инициатив. Гьада эцигнавай тир и Герейханов первый отделение мини-футбольный поле. Ну, квез аквазва, алай вахтунда им чна куьтягьнава, им акьван чаз еке тир мугьманарни къведа правительствода, ахпа и аяларни къугъвазва инал, тренировкаяр ийизва, инал чи Али Мямед муаллим ала, глава села чи Руслан Алиевич ала, Роберт Лазимович руководитель УКС-дин. ГьакӀ им чна хетарни хьиз вири ахтармишзава. Гьелбет, чун гьазур я, Аллагьди сагъвал гайитӀа, 1 лагьай июндиз республикадай къведа мугьманарни, язва гьам День защиты детей, Всемирный день, гьахьтин сувариз талукьарнична ихьтин амани чна ахъайда. Гьелбет, заз еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава и мини-футбольный поле эцигдай вахтунда зегьмет чӀугур инсанриз. Сифтени-сифте администрация кьиле чи исятда заместитель председателя правительства Нариман Шамсудинович, гьадан гуьзчивилик еке тир куьмек гана местный бюджетдани ва меценатарни организоватьнавайди Руслан Алиевич, вичин патай, ахпа вичин ярар-дустар патай, поселениедин патай авуна хьиз еке зегьмет тутанвайди. Ахпа мад чухсагъул лугьуз кӀанзава и Али Мямед чи муаллимдиз. Ихьтин еке вичин коллектив мобилизоватьна, гьадани Руслан стхади, ахпа инал еке тир зегьмет чӀугунвайди. ГьакӀ им къе аквазвани квез гьихьтин дарамат арадиз атанатӀа. Им къенлай кьулухъ аялриз мини-футбол гъваз, инал заниматься, инал футбольный поле ава. Ахпа и кӀвалахар заз чиз гзаф жеда къенлай кьулухъни. Ибурни исятда алай вахтунда чи гуьзчивилик ква, мадни районда заз чиз кӀвалахар давамар хъжеда. Чухсагъул чи еке меценатриз чаз куьмек гузвай Яралиев Имам Замдиновичаз, ахпа Бабаев Салман Магомедовичаз, Шайдаев Марат Магомедовичаз, Сулейман Керимовичаз, Фейруза Назимовнадиз, гьа чаз еке чи райондин эгьли тир, гьада куьмек гузва гьа Ханбалаеври хизандини. ГьакӀ им ва мад масабурни ава чаз куьмекар гузвай. Заз чиз кӀанзава чи халкьдихъ сагъвал хьана, садвал хьана, ихьтин жегьилар чна вилик кутуна, гьиниз чун фейитӀани, школада хьайитӀани, хуьре хьайитӀани, ихьтин спортивный площадка, залдал хьайитӀани, жегьилар хьана кӀанда вилик. Жегьилар чна гуьзчивал тухвана кӀанда, жегьилрал чна кӀвалахна кӀанда. КӀвалах ни ийизвайди? Родителди сифтени-сифте, муаллимди, ихьтин школа тарс гузвай и тренерди. Инал чи жегьил гадал спортсмен, мастер спорта, кӀуьд лагьай классда авай аял, чи спортсмен Амаханов Саид, са шумудра Республика Россия сад лагьай чкаяр кьунвайди я, исятда инал атана аман чимаз. ГьакӀ им заз чизни им ишлемишиз сагъвал хьуй, им мукьвара чна ахъайда, и Герейхановский первый отделениедин халкьдиз инал ихьтин турнирар тухуда, и чи райондин кӀвалахни заз чиз, и жегьилрин воспитаниедин кӀвалах, спортдин вилик тухун кӀвалах заз чиз хъсандиз фида. Действительно, и программада участвовать авур тир чна администрация районди, амма Влас Абудинович, квез прекрасно чизва, гьи зегьметдал им кьилиз акъуднавайди я и мини-футбольное поле. Заз еке чухсагъул действительно лугьуз кӀанзава чи Нариман Шамсудиновичаз, арада гьам глава района яз, гьада еке къуьн кутуна, Влас Абудиновича еке куьмек авайди я инал. Къенин юкъузни гьадакай куьмек аквазвайди я чи и кӀвалах не только чи сельские поселения, вири райондиз. Чухсагъул лугьуз кӀанзава чи управление капитального строительства руководительдиз, Роберт Лазимовичаз, гьа программада участвовать авурла куьмекар гьадани гайиди чаз еке. Заз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава чи депутатский корпусдиз, сельский поселениедиз, чи абуриз, вирида сельский поселение, гьабурини гъил акъажна вирида куьмекар ина гайиди, еке куьмек гайиди я. И исятда гьадалай гъейри Али Мамед муаллим чи шумуд йис уже аялрихъ галаз зегьмет чӀугвазвай тренер я футболдин. Гьада в первую очередь инициатива тир гьа инал чи хуьруьн къене гьа ихьтин мини-футбольный поле хьун. Къенин юкъуз квез аквазва, аялар ава, къугъвазва инал, гена къугъваз хъийидайди, инал кьулухъни хъсан турнирар тухуз хъийидай чна инал. Ахпа и иштираквал чна гьамишанда ийидайди я, И чи хуьруьн къене гьамишанда ихьтин спортивный рекьяй еке агалкьунар гьамишанда авайди. Футболдин рекьяй хьайитӀани, гьам вольный борьбадин рекьяй хьайитӀани, инал Маканов Саид авайди я, и йикъара третий призёр чемпионата России по вольной борьбе хтана, гъалибвал къачуна хтанайди гьада. ГьакӀ ина гьадазни, гьа ихьтин, гьа аялни, гьа ина футбольный площадкани къугъвазвай гада я вучни, чӀехи хьанайди гьа и хуьруьн къене. Гьахьтин, Лацу Бединович, гена чи районда еке агалкьунар хьурай. Алиман муаллим, куь инал аялриз, жегьилриз рикӀ кузвай кас я заз чиз. Чи тренер я, кузвай, инал са шумуд мярекатдиз, куь вилик жергеда авайди гьамишанда. Ихтилат куьне лагь. Сагърай, чухсагъул. Заз сифтени лугьуз кӀанзава Нариман Шамсудиновичаз чухсагъул, Лацу Сабидинович квез, Руслан стхадиз, Роберт стхадиз. Ина гатӀумай первый йикъалай атана хьизди, мад гьар почти кьве йикъалай къвез, хабар кьаз, гьикӀ я, вуч я, агакьзани, жезани, авачир шейэр патахъай куьмек гуз. Ва гьакӀни заз чухсагъул лугьуз кӀанзава амай куьмек гайи гадайризни виридаз. Ихьтин полеяр хьайила чи районда гзаф спортдални аялрин рикӀ гзаф жеда, чӀуру кӀвалахарни тӀимил ийидайбуру. Ада вучтӀа агалкьунар хьуй чпиз, сагърай, чухсагъул хьуй куь и спортдиз внимание гузвай. Генани агалкьунар хьуй квез куь кӀвалахрихъни. Сагърай, чухсагъул хьуй. Аллагь рази хьурай, стадионар авур, и возможность авай аялриз къугъвадай атана. Хтал хуьрериз рикӀ алахьзава къугъваз, куьчейра гьатӀ ина хьайитӀа хъсан я. Чухсагъул, чан сагърай. Гьакима, чи футбольный полеяр исятда чна инспектировать авуна, Роберт Лазимовичахъ галаз, чи ихьтин работникрихъ галаз. Гьазур я, хъсан я ихьтин, куьлуь-куьлуь замечанияр ихьтин векь кьал авазва, гьабур заз чиз, Руслан Ильич, ам чна кьилиз акъудда. Сагъул хьуй, агалкьунар хьуй. Гуьгъуьнлай Лацис Сабидинович ДаркӀуш-Къазмайрални Винидихъ тӀвар кьур хьтин мини-футболдин поле эцигиз башламишнавай чкадални хьана. Санлай ахтармишай объектрал кӀвалахар тешкилнавай ва кьиле физвай гьалдилай разивал къалурна.